De reinbôge. Tomke en Jannejoe binne op 'e camping. Mei Kornelia en Romke. Ien. Se sitte foar de tinte en dogge in spultsje. Twa. Oh, wat is it waarm. It swit rint my fan de holle. Ja, en fan myn sturtsje. Sjoch, in grize wolk, Kornelia. Komt dêr aanst rein út? Ja. Ja, rein! Dan kinne we lekker stampe en spatte. Kom mar gau, wolk. Ah, der komme noch folle mear wolken. It liket wol in hege berch. Of in grutte bear. Sjoch, dan bin dat syn earen. Oeps, de bui komt hurd tichterby, jonges. Ja, sa kinne we hjir aanst net bûten sitten bliuwe. De wolken wurde grutter en swarter. Se driuwe al oer de camping hinne. Ynienen hearre se gerûs achter de bosk. Ik fiel in drip wetter op 'e noas. En noch ien. En, en noch ien. In hiele protte. We krije in fikse bui. Mar gau de tint yn, jonges. Tafel en stuoltsjes efkes meinimme. It spultsje ek, oars wurdt dat wiet. Oké. Tik, tik, tikkede tik, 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 tik giet it op it doek fan 'e tinte. Eefkes letter barst de bui los. Grutte strielen wetter kletse fan it dak fan 'e tinte op it gersfjild. It begjint hieltyd hurder te reinen. Romke is yn 'e sliepsek krûpt. Ik fyn neat oan dy rein. Dêr wurd ik wiet fan. We sitte hjir lekker drûch. Is dy bui hast oer? Ik wol wer nei bûten ta. No, it wurdt al wat minder, Romke. It reint noch in hiel lyts bytsje. No, kom mar mei. Dan sjogge we eefkes bûten hoe't it waar is. Kornelia docht de tinte iepen en de bern sjogge om in hoekje. Romke doart de snút ek wer sjen te litten. Oh, de sinne skynt alwer. Sille we wer bûten sitte? De sinne, hè? It reint! Ik fiel drippen op 'e stút en op 'e sturt. Ik sis dat it reint. En ik sis dat de sinne skynt. Sjoch dan, Romke. It reint! Fiel dan, Jannejoe! Romke, Jannejoe, dêr, yn 'e loft. Wat in moaie kleuren. Wat is dat, Kornelia? Dat is de reinbôge. Dy komt as de sinne skynt en as it tagelyk noch reint. Hm. Kornelia, hoe fier is dy reinbôge? Ik wol him pakke. Dat kin net. Dy reinbôge is hiel, hiel fier fuort. No, jim kinne no wol wer boartsje. Sjoch mar efkes yn 'e boarterstún. Dan gean ik even nei de campingwinkel om iten foar fan 'e jûn te keapjen. Jannejoe en Tomke rinne nei de boarterstún. Alles is noch wiet en se krije sa in wiet gat. Soe de reinbôge echt sa fier fuort wêze? Ik tink dat hy achter dy bungalow stiet. Sille we ris sjen? Hm, ja? Ik wol dy reinbôge ek wolris fan tichtby besjen. Dy reinbôge liket krekt op in grutte glydsbaan. Tomke, Jannejoe en Romke rinne it grutte paad nei it bungalowpark op. De reinbôge stiet noch hieltyd oan de loft. Se rinne en se rinne lâns it swimbad, lâns it grutte parkearterrein en it skulpepaadsje op. Ik fyn it mar in stomme reinbôge. Hy komt net in meter tichterby. Ik krij seare poatsjes fan it rinnen. Hy stiet no yn it lân achter dy grutte pleats. Dat is noch hiel fier. Oh, binne we der hast, Jannejoe? Dat wit ik net. Miskien moatte we wat hurder rinne. Se sette de stap deryn, mar de reinbôge komt mar net tichterby. Kornelia is klear mei boadskipjen. Sa, dat is klear. Tsjonge, jonge, dy reinbôge is noch net fuort. Dy stiet ek lang oan 'e loft. No, earst de bern mar eefkes by de boarterstún oppikke, dan krije se in ijsko. Kornelia rint nei de boarterstún. De boarterstún is wiet en leech. Gjin Jannejoe, gjin Tomke en Romke te sjen. No. Hoe kin dat no? Miskien binne se wol wer by de tinte. Alles is hjir ek sa wiet. Kornelia wipt it paad lâns nei de tinte. Mar dêr binne se ek net. No. Kornelia wurdt hiel ûngerêst. Ik gean nei de baas fan de camping. Miskien kin dy my helpe. Janne Joe, Tomke en Romke sitte yn it gers oan 'e kant fan de dyk. Se binne sa wurch fan it rinnen en de reinbôge komt mar net tichterby. Tomke, Romke, sjoch! De reinbôge! Hy is der net mear. Hy is der net mear. Hy is fuort. Ja, ja, de sinne skynt, mar it reint net mear. Dan giet de reinbôge fuort, dat hat Kornelia sein. Oh, dat is stom. Dan is dy reinbôge der wol en dan is hy der net. Ja, ik wol nei de camping werom. Mei myn bonke en myn lekkere koer. Hmm, ja. Oh. Janne, Joe en Tomke kinne ek net mear. Wat ha se in ein rûn. Hoe moat se no wer thúskomme? Tomke moat der hast fan gûle. Ynienen stoppet der in auto. En yn dy auto sit de baas fan de camping en. Kornelia! No, stap mar gau yn. Jim ha my goed ûngerêst makke. Wêrom binne jim sa fier fuortgien? No, wy woenen de reinbôge sjen en pakke. Mar hy rûn hieltyd fuort. Dat is net earlik. Gjinien kin de reinbôge pakke, Tomke. Ik ek net. Mar wat ik wol pakke kin, dat haw ik yn 'e friezer. Ijsko's. Mei alle kleuren fan de reinbôge. Echt wier? Ja, en dy reinbôge kin jim wol pakke. Oh, lekker! En opite. Oh, ja! Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.